Amasan subscriber le viewer ho, Zalai Media te nei support jal un, nabonchau chungin kipa thu kiphongin ahi e. Kei min chu ahile, Lamminthang Hengna, Zalai Media te director pu kahi e. Kei min chu ahile, Seitinngam Hengna, videography pu kahi e. Tuni a hiche video kahin bol lona hon hi ahile, amasa chungchanga film Lungset Dihtah movie kahin thonau chunga, chapang jeng lunggel kihile, thil dihlou ahilouleh bolkhel tampi ana um khatan, hijeh chun khonung le chihna inei uva, ivel bol louna ding uva hiche video hi kahin bol ahi e. Lungset Dihtah film kitho hi keihon kana gel dan uva chun, vet ding maimai, film maimai in kana gel khauvin, ipi, ichondan, ikhandan ho toh vetmat thei din jong kana gel khapouvin, ahinla, eiho Kukite chu hindan, chondan, khandan juite, ipu ipa teuvin khang khanga ahin jui jom jing u, tulai khangthah te gilin jong iban jom jing u khat chu ahin. Hiche jeh chun keihon Lungset Dihtah film kabolnauva suicide scene kabol ho chu aga kinung gelgel le, tulai chondan khandan toh akitoh thei tapon. Chujongle Christian palai hinan jong akitoh thei pon ahi. Viewers ho jouse, adeh a nungah gollhang hon iga het diu khat chu, hiche film Lungset Dihtah kabolnauva suicide scene kibol hi vet ding maimai le film maimai a igel diu, eiho Kukite chondan khandan toh akitoh poi ti hi ihet cheh diuva tunia hiche video mangcha kahin hetsah hon ahi e. Chule ka video u ve jouse, ngailutna jal le kitosot tona jal a ka channel u subscribe nei bolpeh ding uvin, avel avel in temna kahin nei in ahi e. Chujongle mabana jong tho jom jing ding kahiuvin, subscriber ho le mipi ho nei support jing na ban uva, tua jong, bana jong nei support jing kit diuvin, Zalai Media ten temna le ngehna sangtah kahin nei kit uvin ahi e.